Kardom nangliphan, lasi Karbi Anglong News pen kechengsi nangkarju-i pu ke lapu henlo, nangliphan APHLC asong pen arpu nangpasun pon tuk pu kopi ajoine pensi nangliphan nangpasun pon lang nangliphan? APHLC asong pen lapu ke arpu pasun pon tuk pu hala arpu bai kesunlo. Arpu bang pasun ponlo setame hala APHLC along masi dobom lang non setame. Te non kevang along setame nangli ahin pen kopine APHLC along kopine jakong kechethak-i lapuson angring nanglining matha pon ma? Oh, non amat ke lason ke thek pon longle lang. Rat det setame theklong thonglo. APHLC asong hala keche kebe aso atum aphan voter list kangthanji. Kalang. Lapen hala constitution ateng pen jongjong le kangthan tap-i lapu kali. Kalang. Ha, laso kemang chun chetik abang ke pine jakong hini kethom chethak-i aro rim pu abang ke non amat ke theklongle lang lapen lason cheplang-i pu abang ke matha ta mathathe. Kalang. Ante nangliphan lapuson na arpu nangkangthan pon pet ke kopi athe pensi alanglitum arlo arlo nanglitum kachetonte lapuson do pon ma sai keklem along? Arlo arlo kachetonte alam abang lapulo. Chetonte pu abang ke neli pudam thekthedetpo. Setame neliphan Diphu LAC Vice President arpu pen nangkepasun abang ke thangno show cause notice lapu ta ave. Pen men amatsi lapu along palerok ma neli methang amat setame kemang hudet lapu le he. Ano nangpale abang ke non la June achiklo niphai 20 arni. Lalo. Lapu neli methang amat setame show cause ta avedet lang mati di. Amatsi direct laso along nanglerok abang ke neli setame hedi. Asapso pu amang hu ta do tokok le yo. Koson pen ma. Hala dak aron isi a-reason paklang abang, ason paklang abang lalo neli phong thom bai hedi. Laso aphong thom abang ke chetong thek lapusi hala dak tok dak lo. Hala alo setame nanglitum an ta theklongpo, rat det ta theklong pronglo je, hala dak along tok ketok do. Alo along ketok aningkan abang ke chingbar damdedet la ke chuneng kedamtang aningkan pusi dak abang ke alanglitum jong pon rong. Oh, hala abang ke lake hala rat atum hedi. Lang ke ason tahai po, setame hadak ketok abang ke adet kachingbar be, atarik, ni, hadak arni ketok kachingbar be lapu kali. Expert discussion pusi hadak ketok. Masi hala aphrang kachingvai tang pu le he. Hadak aparo abang ke 10/11/2022 lapu le he. November 2022 niphai 10 arni cheparai ateng pen pusi hadak ketok. Hala abang. Te hala notice abang. Ma notice means hala arpu pen kepasun pu alam abang ke patumi si neliphan abang ke arni kangsam apor si alo abang ke hadak APHLC asai hem along. Mate hala APHLC amaiphu Kathar sir ahem si hala dak si tekang lo yo. Patumi si neli kachelong. Te laso aputhak rat atum non inut banghini atum kemanghu dopon, laso aputhak nangli ahin pen kopisi rat aphan klardak a-message pi ingtung? Rat atum kemanghu man kopi alam abang tong rat atum kemanghu ni. Oh, la nanglitum banghini aphan arpu nangpasun pon tuk aputhak rat atum inut banghini atum kemanghu dopon kok asonsi non ko kethek mon long. Kemanghu mane manghu phrongji asai asonsi kengkam chejorong pusi rat atum ta nangmanghu dundet le he. Ema hala dak pen show cause notice kadokave neli setame lamthe chethak dun long lason pine neliphan arpu pen pisunsi aphrang pen nang neliphan lamthe isi kachingki chingvai ave menmen masi. Koson koson pen one hala alo setame rat along pu klang ham lo mati di. Masi neli det lapu kali lo hala Longkumar Bey setame, hala neli tame Sarupathar a constituency along meiphu dolo pu setame chiklo jon thom bak si alangliphan pedo chot lapu jo. Masi alangliphan setame thang pachinine pin pen amethang na chichinine pusi pu ha. Hala press meet setame pini lam klar rat atum manghudetji pu ajoine athe pensi paklar ponlo. Masi hala dak setame hedi. Alangli methang masi chethan lo. joining sitame, mass meeting sitame ephong alang tonglo, laso pen det aphi abang ke, kopu koson pen lone anut kaprek aphan si hadak ta pekok pu. Thik lason athaksi, neliphan sitame lapulo jo. Thang hadi, show cause isi song along pen, ba isi office along, chokamar jo, mate sai klem abang atum sitame, kopine isi alam lo akechokche do ajat do pulo tangte di. Menmen arpu lapu hala akam pen padamrok lapu vive. Hala show cause notice explanation kachipi apor ke pivek. Lason athaksi asong tin along sitame, ahok le nang sitame lason do. Si pen abang ke, a-rule kasemar, kongthom meeting dunde pen arpu pen patunji pu isi, kasemar tang do pusi pulo, lasi halaso aron, kasemar mate isi political party pulo tangte isi flexible kedo nai, labang ke political party along do-ong nangpo. Mane non abang ke, strict pu ason la he. Si pudamji pu abang lalo. Neli thongthom chetongdunde sitame, lason athaksi, thongthom chetongdundelo, neli lason athaksi anut kaprek ason sitame chetongdunde atum sitame do. Ako do pu sitame neli ahin pen keputhui abang lalo. Kechengsi abang ke show cause notice issue det aphisi, kengkam chejorji aling sitame, lamthe chi-en pensi kengkam chejorpon nangji. Lapulo neli kachini ateng pen. Neli kari sitame lalo. Ante laso aputhak nangliphan APHLC pen arpu nangpasun tuk pen komatne APHLC inut banghini aphan nanglining kangsamse dopon ma? Neli non amat ke komatne, songjapo aphan, kelang selet mate ning kangsamse lapu ke non amat ke ave. Amat neli mek angno along chechardak delang non sitame komat amonit atumsi, lason keklem ajat kadokave ma pu. Lahai abang ke neli sitame di, amuk si, komatne amonit si lason keklem ajat pu abang neli ke. Non ma abang ke jongdamdak ke lapu ke thekthedetpo. Laso apotsi komatne komatne songjapo aphan kelang ining kangsamse pu abang ke neli ahin pen ke ave. No? Non kevangji apor along sitame APHLC alongsi nangning aklong pen dodun thip lang ma nangli ahin pen? Nelitum, pini, pherangke amei kepha along sitame ningjelo. Central Committee mate APHLC jabang atum aphan. Nelitum non chiklo jon pho throk aphrang le APHLC asong along kevang lapu kali. Ha, APHLC amahang theklo pu pensi, asong amahang patheklo pu pensi nelitum do. Amatsi la nelitum arpu pen nangkepadam abang atum aphan an sitame nelitum, kipu kangtung ma lalo. La arpu aphrang ateng pen pachido thuthot pen, pachido thuthot pen keklem kedam, anat ansose kedamtang arni pen ansose themuchot a-contribution, kipidunji aphansi, avarsai abang ke nangthothulo putangte, song sitame ingtangpo lapen rat det akemang sitame hedi, lapu-an si ardi doponpo lapen kevangji arni, election punon lapen kachesong amo pusitame, ansose ingtangponpo pusi nelitum methang sitame, ning achethe do lapen hala, arpu kadokave alam sitame nelitum kachiningri ateng pen puthot, piponlo putangte. Keklem kedam sitame aphrang ateng pen. Athema aphrang pen arpu kave lapu kalidet mati di. Dodongdong apotsi, menmen pavedet puke nelitum keklem kedam sitame asap o hedi. Pu katora. Kochat lasonsi nelitum sitame theklonglo. Ante, lapuson nanglitum social media along sitame pu lam thama lapuson kechepangjar dodo. Te labang ke nangli ahin pen pisi pupon? Social media along abang ke, komatne inut banghini atum chepangjar tahai bon sitame neli, labang ke thektun long-o-e. Te nangliphan last kejutsi lo nangkarjui, nangli non kevangji apor along sitame kaprek asong along kachingbedunji ning kehang do ma? Kaprek asong along neli ahin pen kedunji mate, party kachelar mate song kachelar pu abang neli thangnat ta kamatha avelang. Lapen neli ning sitame chetheklong. Je non kevangji arni abang ke aphrang kedamtang atengsi. Nelitum isi kachiningri sitame padoponlo. Je kethan aling sitame lason a-situation abang nangleroklo, koson koson pen lone isi dak misunderstanding ajoine pen. Pu abangke padamrok lapulo mati di. Nelitum masi laso arpu abangke nelitum aphan puthot restore thusen. Kedamtang ateng pen nangpaklem thulong pulo tangte, me thusenpo, jo lapulo nelitum sitame chiningriponlo. Masi non amat abangke, non amat lapen kevangji lang arni sitame, asong kaprek along achetevarji mate kejoin unji pu abangke nelitum mathathe lapen nelitum non sitame primary member abangke dobomlang jo. Neli PHLP. Athe hala keklem kedam anat mesen me-etji aphan. Aphrang abang arpu dodong mati di. Menmen lapu arpu larphak abang pulo tangte lake chokchedetpo. Pusi nelitum sitame pachinipon lahai. Pangbar alam inut amonit si lo thanbang amonit. Pangbar alam lo thanbang amonit aphansi penap pen kenang ke hala kove si jor nangpo. Ba pan adukan si jor nangpo pulo tangte hala ta keklem siksak dak mati di. Thik lason athaksi. Khei ajoine kachesong along abangke arpu le kethe kali pu ta ningje hedi. Lason question mate lason karju aphan neli ahin pen pu ke lalo. Ke isi kachesong pulo tangte, ili koson ko-an angdeng si kacherapdunji ma hala ta dokok. Koson kopu angdeng pensi cherapdunji ma hala ta dokok. Laso apotsi isi alam iklardaklo, kecheng pen ta arpu ave lapusi dunbom pulo tangte. Non sitame avedet sitame lake thang ningko aveji. Ako non lapu menmen show cause notice ave ajat pensi arpu pasun pulo tangte labangke doubtful jo. Mane arlo kopine doma pu ta mathathu meme lapu. Kami neli abangke thirklutlo je APHLC amatsi dothiplang. Lam neli ahin pen abang. Choro lo. Nangliphan Karbi Anglong News pen nangkarju pen apor nangchipidunpo. Kardom. Choro lo.